Tapi itu untungnya kucingnya nggak galak. Kucing piaraan kan. Oh iya kan. Kucingnya diem baik Kucing anteng. piaraan yang bersih kan. Itu kayaknya emaknya itu. Iya gede tuh. Kok bisa sih? Dia nggak keberatan. Bisa ya? Ternyata dia digenggam gitu ya. Jadi aku tak, iya aku takut sama buntutnya goyang mulu. Apa sih? Please. Masih lagi. Dia mau keluar di sana. Takut ya. Iya. Ada di sana. Oh, dicekokin Makanya kata saya ini gimana sih jadi kan? Maknya yang geli takut. kuat lagi ngangkatnya. Ntar dimasukin YouTube. Itu semut. Jangan digituin. Ika. Dia mah gak ada takutnya, Devi.